Nakita niyo, diba, magaling ako mag-wallop. Yung nga nakita niyo sa last episode ko, na nag-wallop ako, na nakita ko yung punta ko ni Rinrusa. Hindi yung tutungo ko siguro. Isang ako siguro. Ayan lang guys. Ito lang guys ha. Hindi kanina kaya ito ah. Pwede. Tapunin ko yun. Pangit ng laro. Voice chat. Hey. Wala naman voice chat. Orange. Bye-bye. Di ba nakita nyo guys? Kung nag-wallop ako dun sa dati nag-wallop ako. Ngayon, kakayanin ko pa kaya. Go! Bro. May nagkagusto sa akin guys. Guys, bibictory ko to. Diba guys? Galing ko sa parkour eh. So magaling rin ang mag-wallhop. Ay, pucha. Sahur din Japa celeste Tirapa celeste. You know? Kita nyo guys. Paano ko yung nagawa? Galing ko naman mag-wallhop. Nandito na naman yung dati kong tsura dun sa may wallhop ako na dati. Dati yung guys, yung nakachat ako. Marami yung nakachat ang iba. Yan guys. I'll just try na bro. Guys. Ayaw. Naslap ka lang. Buti nga. 2 minutes pa yung slap ko. Kung ngayon ang slap ko ay bubukagin. Ay. Focus lang. Focus lang sa Kid 246. Huwag ka lang mainis. Kainis. Ay. Ibang bansa yun ba? Ibang bansa yan ba? Ay. Ibang bansa nga yan. Siguro sila ba? Yawi. Alam mo na magaling ako dito eh. Diba? Naglalag. Ang problema. Naglalag ulit na. Ayaw. Hindi ko na kaya. Guys, this one na to ah. You know? Di man nakita nyo sa last episode ko na ako masanay ako sa wallhop. Yun nga, naka-add ko nga si Siyu.
tuloy si Sio. Yun, pwede na ako makaslap paldo. Gagi na yan. Please. Gago kayo. Yung bakang. Arain mo, pakar. Uy. Dito pinamagaling. Naging championship ako dito. Ajok lang. Nakilala ko bilang master dito dati. Master parkour. Pero talo no. Ako yan o. Dukado. Dukado na talo na nga ngayon. Dukado. Yabang-yabang. Talo na lang ako. Talo na ako. Yawi. Nakaslap na ako. Nakaslap na ako. O yun o. Magaling ako dito kapag sa chataan rin. Ay, hindi. Palagi sa kayo mga babae. No, you po. You run. You're. No, it's you. Gago. Gago yan. Gago yan ah. Nagaganyan lang yan. Tawa. Oh my God. Ulit din kasi. Bawa. Yung kanin lagi okay. Susubukan nila. Ganito yun kayo nila. Laki ng pinagbago. Gitry nyo sa kanya. Makikita nyo sa buko ni Sampero. Yun, di nag-aawatan ah. Hintay ah. Kaya nag-ano lang ako. Siya naman pala. May aeroplano ka naman din pala eh. Tawa kasi ilaw rin kasi. Oh shit kaya. Nakaslap lang kayo eh. Gano. Gag. Gago kayo eh. Oh shit, tawa. I go black. Boy. Bimbang bul bal bil bimbang. Ginggang guli Please out, subscribe. Joke lang, wala pa nga eh. Wala pa nga ni. 6 plus 6 plus ito 6 plus 7 wow 6 plus 7 6 plus 7 nga boy, 6 plus 7 nga boy. 6 plus 7 6 plus 7 6 8 6 plus 7
6 plus 7. 6 plus 7. 6 plus 7. 6 plus 7 is... Daddy. Now is 6, 7. No, is 6, 7. No, is 6, 7. 4. Hey. 6 plus 6 plus 6. Can you guys 6 plus 6? 6. 6 plus 6 equals 7 ay 11 I'm little bacon with no friend. I got to the Roblox, I got to the friend. If you wanna Roblox, la la la. Do you wanna Roblox, la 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 la. If you wanna, I'm little bacon with no friend. I got to the Roblox, I got to the friend. If you wanna Roblox, then la to nanen. Do you wanna Roblox, la to nanen. I'm little bacon with no kainis. Kasi Kumusta kamay ko? Hello guys, welcome to my vlogly. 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 Thank you. Thank you talaga, bacon na. Pwede ko naman to daanan lang eh. Tumatalon pa talaga. Ano yan, bacon? Loser. Una na kita, loser. Hey, laglag si loser. Tralalala, kala kutiri kulit utama kukupanto elefanto bombardero crocodilo spionello golordiro tolemero floricina ballerina cappuccino Lalila, espressiona, signora, chimpanzini, bananini, bumbumbini, guzin. Cikdo paper baloli, loli, tung, sahur, talahor, din, norma, din, lili, lalila, krala, ballerina, patapim, tralala. Patapim, tralala, cappuccino, assassino, lila, krala, ballerina, espressione, signora, chimpanzini, bananini, bumbumbiri, gozini, tripi, troppi, baloli, loli, please out, subscribe.